Bismillahir Rahmanir Rahim. World Rohingya Team. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí Muhammad Shorif, añár Rohingya Musolman beggúnore dilor sáte dua. Arakan Rakhine State or cóor Rasidong elakar modde Bormar hókumotor military tin zone Mogor maiyafua ekzonore bolotkar goijjé de híyanor mamlare muntu aiyér de háftar modde fáisala fúnaibor asé buli hoói Voice of America hóboror modde hoiyé. Ar híyanor bútore Rohingya mozlum, Rohingya Musolmanor maiyafuaindor uore bolotkar goijjé de híinor issue yó asé, dóijja asé de híyan zana giyé. Ehónor thaimor modde Bormar hókumote bicí strong nuclear power dhíkka estemal gorér, maiyafuaindor uore bolotkar ókkol, rape ókkol gorér, ze zagar modde larái goríbo buli hoói bahana di, yíanor uore Bormar hókumotore mozbutor sáte gorí action loonot bicí zoruri. Hátiyar dóijje de dhair uore barabari soledde Arakanor uttor saidor bútore Rasidongor cóor elaka, zeén niki Ounaga, Ouga Cérua hoóde fara híyanor Junor 29 tarikor dinor modde boc 30 bosór uore foijjonto óiye de héndilla ekzon maiyafuare Bormar hókumotor military tin zone dhómki diyena bolotkar goijjé de híyanor uore moddima kúla giyé, zibá niki Kaya Kenchong uggúa maiyafua, zibá niki ekkefor fulicor gáñthir modde Zulai 10 tarikor dinor modde moddimagan kúla giyé. Yar baade ehónor thaimor modde military tin zonore dase cásti dibar planning or uore zana giyé. Zin Bormar zalem hókumot military ye Rohingyar maiyafuaindor uore héndilla Mogor maiyafuaindore yó beca beci bolotkar goijjé de asé, zine niki laráir modde maiyafuaindore target gorí baade. Rasidong elakar modde zibá maiyafua 30 bosór uore foijjonto óiye híbare bolotkar goijjé de híyanor babote tahkikat gorí baade tarár zulum goijjé de híinor uore kobul háiyana aiyédde dinor modde fáisala fúnaiyena taráre adalotor modde tulí, zibá niki ukil Domra Tuzair torfóttun hoiyé. Disembaror 3 tarikor dinor modde Bormar hókumotor military tin zonore ekkefor fulicor gáñthir modde taráre tula giyé. Bormar bútore laráir barabari duara endilla Tarenga koum ókkol táke de zagar modde Bormar hókumotor military saidor torfóttun maiyafuaindor uore bolotkar goijjé de héndilla mamala 2010 lóti cúru gorí 2014 foijjonto 94gan foijjonto mamala asé buli hoói, zibá niki Bormar bútore maiyafuaindor abas tuloiya íbar torfóttun statement or modde hoiyé. Zine ki endilla zulum ókkol goijjé de hítarar uore beca beci sokto gorí taráre sáza don buli hoói maiyafuaindor activist, zibá niki opposition Bormar bútore asé de Atreremu Nau Sesor torfóttun hoiyé. Zine niki bolotkar gorédde maiyafuaindor hítarare sokto gorí taráre sáza don sa. Arakanor cóor Rasidong elaka Ouga hoóde fara híyanor modde military tin zone Mogor maiyafua ekzonore burai goijjé de híyanor modde ehónor thaimor modde hon torika loi kanuni hísafe fáisala goríbo yíanor babote ar taráre hondilla gorí sáza dibo ar taráre ki eri dibo yían dase sai zaibo buli hoói hoiyé. Ar moddima kúlle de héçe dase military torfóttun dase wanking goijjé de héndilla añárar torfóttu yó fúna giyé. Toi hókum goríbor 11 tarikor dinor modde hondilla loi adalotor modde fáisala gorí zaibo, kanuni hísafe ki, kanuni hísafe ki fáisala tákibo ki no tákibo, yían dase hás gorí bicí zoruri hísafe part buli hoói hoiyé. 11 tarikor dinor modde hon torika loi taráre cásti sáza dibo, yían dase añára saiyum buli hoói hoiyé. Ar hás gorí zine niki zulúm ókkol goijjé hítararé sokto gorí tararé sáza don bicí zoruri ar sáza don óttu. Endilla Arkanor modde larái zobordos soledde hínor uore, maiyafuaindor uore endilla larái soledde zagar modde maiyafuaindor ókkolore burai ókkol, bolotkar ókkol gorer. Ziín niki insaniyotor hélafor bara beca beci zulúm ókkol óiye de hínoré moddima kúla giyé. Héndilla ar dece hás gorí beca beci luksan gorí baade yó aij foijjonto decór bútore héndilla ekcon loiyóre héndilla nái, ar decór bútore decór baire insaniyotor hókkor abas tuliyóre daik torfóttun beca beci abas tuler Bormar bútore beci onnai zulúm ókkol ódde híyanor uore. Yar baade ehónor thaimor modde Kaya Kainchong zibá niki maiyafua, híbar torfóttun zibá niki ukil Jamra Tuzaid asé, yíanor uore de honde maiyafuaindóre ziín niki burai goijjé tarare sokto gorí tarare sáza donot buli hoi híbar torfóttun acá gorí. 2017 hóde bosór guzori giyé de híbar modde Arkanor uttor saidot Bormar hókumotor gáñthire hámla goijjé de ARSA hóde Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de thaim híbar modde Bormar hókumotor military ye de asé ethnic cleansing operation salai de híbar modde Rohingyar maiyafuain ókkolor uore beca beci bolotkar goijjé de hínot insaniyotor hélafor bara beca beci zulúm ókkol ói giyé. Héndilla UN edde international torfóttun Rohingya musolmanor maiyafuaindóre bolotkar goijjé de yíanolla moddima kúla giyé. Yar baade Rohingya musolmanore Rohingya buli hoi lofzó híbare kanuni hísafe Bormar hókumote hódbonti no gorer, Bormar military de Bormar hókumote. Yíanor uore yó international torfóttun moddima yó kúla giyé. Yar baade insaniyotor uore beca beci zulúm ókkol ódde hínor uore Bormar torfóttun insaniyotor hélaf honó zulúm no buli hoi Bormar saidor torfóttun aij foijjonto inkar gorát asé, ar añáráre honókkan ekcon loi no faribó buli hoi hoór. Ar yíanor uore de asé duniyai edde, UN edde, international de aró organization ókkole Bormar hókumotore ekcon loibolla ehón kucícot asé aij foijjonto. Lekin Bormar hókumote aij foijjonto inkar ó gorát asé. Rohingya musolmanor right ó no der, ar Rohingya maiyafuaindóre beca beci házar házar maiyafuaindóre de asé bolotkar goijjé de asé. Aziya kiyal goró, Arkanor zobinor modde uggwá maiyafua, Mogor maiyafuare military tin zone burai goijjé de híyanor uore Arkanor modde Bormar hókumotor parliamentor de asé táttorar hafar uggwá maiyafua. Toi añárar torfóttun beca beci gairot lagon sá, ze niki añára Rohingyar musolmanor torfóttun. Aziya añára hodún maa boinore bolotkar goijjé Arkanor zobinor modde. Añárattun beci mummikká sai, bafiyone haim mari zonot beci zoruri. United States of American, US President Joe Biden hókumotor powerore gosí loi baade American decót manúic beggúnottún 100 din foijjonto nagore kanun motafek gorí bon gorí raká foribó, mask fendi táa foribó buli hoi. Noiya bonibó de Amerikar President Joe Bidenor torfóttun Voice of America hóboror modde hoiyé. Joe Biden presidentor powerore gosí lonor baade foila cúruttún híba hotá hoibó de hondilla hoilé American decót manúic ókkolla 100 din foijjonto nagore honó ekzon baki sára fottí ekzonottún mask fendi táka foribó buli hoi bicíbbar din hoiyé. Kiyólla en hoilé de asé, zibá niki COVID-19 coronavirus rukibálla ar mask mugore gúri rakibálla, nagore bon gúri rakibálla, decór hál halotor uore, yíanor uore gorí zaibálla híbar torfóttun mozbut gorí hoiyé. American President boni aibó de Joe Biden powerore gosí loi mask fendi nagore kanun motafek gorí fottí ekzonor torfóttun mask fendibálla ar biyaramottún basibálla, rukibálla, yián ekkán asán torika buli hoi hoiyé. Héndilla decót manúic ókkolólla cámari ziín niki aramiyotor de asé elómdar ókkolór torfóttun hoiyé buli hoi hoiyé. Americanor modde ehónor thaimor modde COVID-19 coronavirus biyaram loi 2 lakor uore foijjonto manúic mori giyói buli hoi hoiyé. Amerikanor modé zobordos manúic mara giyé COVID-19. Ehónor thaimor modé montu January 2021 bosór gólibo de híbar modé Amerikar president bonibo de Joe Bidene kessú duniyar hál háliyot kanun ókkol, ziín niki operation ókkol, insaniyotor hélaf zulumor héndilla kessú hál háliyot bodolibo de ar kanun ókkol banibo de héndilla yó dehá zar hóbor mutallek. Ehónor thaimor modé aró ekkán perecani, ziín niki añárar Rohingyar masala yó beca beci thaithor hálotot asé. Ar January 2021 gólibo de híbar modé global leader ókkol, UN otte, international otte, NGO otte, oinno aró human right otte, bout kisímor organization ókkol miliyana Rohingyar masalaré hól goríbolla añárar murubbi leader ókkolottún beca beci risk loi abas tulonot zoruri.